Ayozlu Afanasiy adına klisesi düzüldü Çadır-Lunga küüyündä 1864-cü yılda. Büük Vatan cenk vakıdında o bombalandıydı. Birkaç yıl geeri Halk dernää "Prosvetitel" başladı ilerletmää klisenin düzülmesini. İniţiativayı kabletti hem yardım etti ilerletmää kasabanın yaşayannarı hem eerli kuvetlär. Çekettik yapmaa klise, ne zamansa vardı, Çadırın çeketmesi buradaydı. Nu, klise daaldı cenktän, Великая Отечественная, 41-44 yıllarda. Nu, biz şindi yapêrız, yardım eder hepsi горожане, как экономические агенты, так и простые люди. Sanêrsam, kaldıracez biz bu церковь. Nikolay Kiseev umutlanêr, ani Allahın yardımınnan klise düzülecek. Bu faydalı hem lääzımlı bir iş pravoslav insannara deyni, sayêr o. Klisecii çekettirdik yapmaa şakadan. Kimsey inanmardı, ani olacek, ani çekettirecez. Уже bizdä Çadırda bu beşinci klise. Nu, a ileri dooru, nicä dädu Boji yardımınnan, hem insannarın yardımınnan var umudum, ani çıkacek aslı bizim kliseciimiz. İlk klise, ani bu Çadırda kurulmuştu, ani durardı burada. İşte bu erdä ilk klise. Nu, o lääm olsun. Bilmeerim, ileri dooru nasıl olacek, no bu klisecii läämdı yapmaa. Büünkü gündä klisenin düzülmesi gider insannarın yardımınnan, kasabanın iş adamnarın hem kuvetlerin yardımınnan. Başarmaa deyni klisenin düzülmesini etmeer para, lääzım taa finans yardımı. Çekir hep çıktı bizim topraklardan, bizim aydınnadıcı. Biz ona verdik hem paalı günü, o uşakların hem dä büüklerin yortusu, ani var День просвещения. 27-ci apreldä onun duuması günü. Bakın, ne kadar bizä paalı bu adam. Burada düzüler klise, neredä o te büüdü, duudu, vatiz oldu. Erinä koyulêr klise, erinä. Burada vardı, yıktılar onu. Ayozlu Afanasiy adına klisesi Çadır kasabanın ilk klisesiydi. 2012-ci yılda dekabr ayın 6-sında kasabanın primariyası kabletti kararı başlamaa düzmää kliseyi. O vakıttan beeri kasabanın yaşayannarı hem kuvetlär bilä barabar kliseyi düzerlär. Oleg Dulogla, Leonid Tarfanos, GRT haberlär.